ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? ይህ የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 5 ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢንተግራል ካልኩለስ የሚለው ዩኒት ሲሆን በዚህ ቪዲዮ የዚህን ዩኒት 3ኛ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። እንግዲህ በዚህ ቪዲዮ የምናየው ዲፋይናይት ኢንተግራልስ ኤሪያ ኤንድ ዘ ፋንዳሜንታል ቴረምስ ኦፍ ካልኩለስ የሚል ቶፒክ ይሆናል። ከዚህ በፊት እንግዲህ በፓርት 2 በዋናነት ቴክኒክስ ኦፍ ኢንተግራል የሚል ነገር አይተናል። ሶስት አይነት ቴክኒኮች ነበሩን። the substitution ቴክኒክ አለን፣ partial fraction የሚል ቴክኒክ አለን፣ እንዲሁም integration by part የሚሉ ቴክኒኮች ነበሩን ማለት ነው። ከዛ በፊት ደግሞ ስለ ኢንዲፋይናይት ኢንተግራል ስናይ ነበረ። በዛሬው ዕለት ደግሞ የምናየው ዲፋይናይት የሆነን ኢንተግራል ነው የሚሆነው። ኤሪያ እንዴት እንፈልጋለን፣ እንዲሁም ፋንዳሜንታል ተረሞችስ ምን ምን ናቸው የሚሉ ነገሮችን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻው ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። ከዛ በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ በማድረግ የዚህ ቻናል ቤተሰብ እንድትሆኑ በአክብሮት ጋብዛለሁ። ቀጥታ ወደ ቪዲዮ አለፍኩ። መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ። So there is an opening problem here. እንግዲህ በተደጋጋሚ እንደምናገረው ኦፕኒንግ ፕሮብለሞች ወይም አክቲቪቲ የሚባሉ ነገሮች ልክ እንደ ኢንትሮዳክተሪ ኢኩዌሽን ነው የሚያገለግሉት። ያ ማለት ወደ ታች ስለምንማረው ነገር ወይም ወደፊት ስለምንማረው ነገር የሆነ አቅጣጫ የሚጠቁሙ ጥያቄዎች ናቸው። ለምሳሌ ምን ይለናል? the area under the curve of y is equals to 5 minus 2x squared plus 4x cubed minus x the power 5 from x which is equals to minus 1 over 2 up to x is equals to አንድ ሙሉ አንድ ሁለተኛ ወይም 3 over 2 ማለት ነው። ይሄ is divided into n strip. Each strip is approximated by a rectangle of width is 1 over n as shown in the following figure ይለናል። ለምሳሌ ይሁት ይሄን ነው። ይሄ ግራፍ አለ። በዚህ ላይ n strip የተከፋፈሉ ሬክታንጉላር ስትሪፖች አሉ። እንደምታዩቸው እዚህ ላይ ብዙ ሬክታንግሎች አሉ። ኔጌቲቭ 1 over 2 ማለት ይቺ ፖይንት ነች። ከዚህ ተነስተን አንድ ሙሉ አንድ ሁለተኛ ማለት እዚች አካባቢ ወይም 3 ሁለተኛ ማለት ነው ይሄ አካባቢ። ኦኬ፣ ስለዚህ እስከዚህ ድረስ ያለውን ኤሪያ ፈልጉ ይለናል ማለት ነው። ሶ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ነው የምንሰራው ወደፊት ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ቶፒክ ውስጥ ሌላ ሶብ ቶፒክ አለን፣ the area of a region under a curve የሚል ማለት ነው። So from a geometry you know how to determine the area of a certain plane figures such as triangle, rectangle, parallelogram, trapeziums, different regular polygons, circles or a combination of part of a circles and polygons ይለናል። ስለዚህ እነዚህ ፕሌን ፊገሮችን እንዴት ኤሪያቸውን ዲተርማይን እንደምናደርግ from lower grade አይተናል ወይም previous knowledge አለን ማለት ነው ስለነዚህ ኤሪያ አፈላለግ ማለት ነው። Okay, so in this topic you shall determine the area of a region under the curve of a non-negative function which is y is equal to f of x የተባለ function አለን that is a continuous on a closed interval a comma b. Okay, so you divide the region into n strips approximated by n rectangles of a uniform width change in x ይለናል። አሁን እንግዲህ የሆነ ከርቭ ይሰጠናል፣ ከርቭ ላይን ይሰጠናል that is y is equal to f of x የተባለ እና ደግሞ የሆነ ክሎዝድ ኢንተርቫል አለን። በሁለቱ ኢንተርቫሎች መካከል ያለውን ኤሪያ ነው የምንፈልገው። ኦኬ፣ ስለዚህ በሁለቱ ኢንተርቫል መካከል ያለው ነገር ምን ይባላል? ቼንጅ ኢን ኤክስ እንለዋለን ወይም ዩኒፎርም ዊድዝ እንለዋለን ቼንጅ ኢን ኤክስ። ሶ ቼንጅ ኢን ኤክስ ማለት b minus a over n። b እንግዲህ b እና a ማለት የክሎዝድ ኢንተርቫሉ ነው። የb ሲቀነስ የa ኦቨር n n ማለት ነምበር ኦፍ ምኑ ነው ሊሆን ይችላል፣ ሬክታንግሉ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዛ አድርገን ቼንጅ ኢን ኤክስ ማግኘት እንችላለን። formed by a vertical line through a is equals to x naught x1 x2 up to xn which is equals to b። እንግዲህ ከx ኖት ተነስቶ እስከ xn x ኖት ማን ነው? a ነው። xn ደግሞ b ነው። where a is equals to x naught but x naught is less than x1 which is less than x2 which is less than xn which is equals to b። ያ ማለት እንግዲህ እነዚህ የx ቫልዩዎች ከx naught up to xn ድረስ ያሉ ቫልዩዎች በa እና በb መካከል ያሉ ቫልዩ ናቸው ማለት ነው። ዲፈረንሳቸው ደግሞ ያ ማለት x1 minus x2 which is equals to x2 minus x1 which is equal to x3 minus x2 which is equals to xn minus xn minus 1። እነዚህ ዲፈረንሳቸው ምን ይባላል? ቼንጅ ኢን ኤክስ ይባላል ማለት ነው። ቼንጅ ኢን ኤክስ እንዴት ነው የሚሰለው? b minus a over n ብለን ነው የምንሰራው ማለት ነው።
Okay, so as the value of n gets larger and larger, the rectangle gets thinner and thinner. Therefore, the rectangles rise up to fill in their region ይለናል። ኦኬ ኤን በጣም ላርጅ በሆነ ቁጥር ምን ይሆናል ማለት ነው? ሬክታንግሉ ቲነር ኤንድ ቲነር እየሆነ እየቀጠነ ይመጣል ማለት ነው። ይህን ሳይዝ በጨመረ ቁጥር ኦኬ thus the area of the region will be the limiting value of the sum of the area of the rectangles. This is one of the different techniques of finding area of a region under a curve. ስለዚህ በዚህ ከርቭ ውስጥ ያለውን ሪጅን ኤሪያውን ለመፈለግ የምንጠቀምበት አንደኛው ቴክኒክ ይህ ነው ማለት ነው። ኦኬ so using the concept of developed in the activity ያ ማለት እዚህ ላይ አክቲቪቲዎች አሉ consider a function f which is a non-negative and continuous on the closed interval a comma b. Then the area under the curve of y is equals to f of x and the x-axis between the line x is equals to a and x is equals to b is calculated as follow. Okay, divide the interval a comma b into n sub intervals. አሁን a comma b ኢንተርቫሉ ለምሳሌ እዚህ ላይ እንደምታዩት ከ0 ይዞ እስከ 4 ድረስ ነው። ኦኬ ስለዚህ ምን እናደርጋለን? ይሄን ኢንተርቫል ለn ሰብ ኢንተርቫል እንከፍለዋለን። ያ ማለት x, x1 x1, x2 x2, x3 xn minus 1, xn each of the lengths which is changing x equal to b minus a over n ብለን ላይ እንዳየነው እንከፋፍለዋለን ማለት ነው። Let n is a rectangle each of width b minus a over n ቢሆን be inscribed in the region as shown in figure 5.7 ያ ማለት እንደምታዩት እዚህ ጋር ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ let zk የተባለ which is an element of the closed interval xk minus 1, xk የዚህ ኤሌመንት ቢሆን zk ማለት say that f of zk is the height of the case rectangle. ኦኬ አሁን height እዚህ ላይ ቀደም n larger and larger በሆነ ቁጥር ሬክታንግሉ thinner and thinner ይሆናል ያልነው ማለት ነው። ስለዚህ height ማለት ከዚህ እስከዚህ ድረስ የሚዘልቀው ማለት ነው። let change in ak be the area of the case rectangle. ኦኬ then change in ak ማለት b minus a over n times f of zk. ኦኬ b minus a over n ማለት change in x ማለት ነው። so let a be the sum of the nth rectangle. nth rectangle ማለት እንግዲህ እዚህ ላይ አንድ ሬክታንግል አለችን። እዚህ ላይ እንደምታዩቸው በነጠብጣብ የተሳሉ ሌሎች ሬክታንግሎች አሉ። የእነዚህ ሬክታንግሎች ሳሜሽን ማለት ነው ኤሪያው ማለት ነው። then area is equals to the summation of change in ak k starts from 1 up to n ድረስ ይደርሳል ማለት ነው። ኦኬ change in ak ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? b minus a over n times f of zk ማለት ነው። so እናስገባው the summation of b minus a over n times f of zk as k starts from 1 up to n ብለን ካስገባን በኋላ ይህን ኮንስታንት እናወጣዋለን ማለት change in k ማለት ነው። change in k እናወጣዋለን that is b minus a over n times the summation of f of zk k starts from 1 up to n ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። so the area of a of a region is the limiting value of a when a approaches to infinity. Therefore a is equals to limit an which is equals to limit b minus a over n the summation of f of k f of zk as k starts from 1 out to n and the limit n approaches to infinity ማለት ነው። ስለዚህ ኤሪያ እንደዚህ አድርገን ነው የምንሰራ ማለት ነው። ያ ማለት the limit of b minus a over n the summation of f of zk k starts from 1 up to n and n approaches to infinity ብለን ኤሪያን መስራት እንችላለን ማለት ነው። zk ደግሞ ማለት በዚህ ኢንተርቫል ውስጥ የምትገኝ ቫልዩ ነች ማለት ነው። ሰው ዴፊኒሽን አለን እዚህ ጋር ምን ይለናል? the sum of the summation f of zk change in x as k starts from 1 up to n is said to be the integral sum of the function f in the interval a, b closed interval a, b ስለዚህ በa, b
መካከል ያለ የኢንተግራል ሳሜሽን ነው እንግዲህ ይሄ ማለት ቻንጅ ኢን ኤክስ ማለት ምን ማለት ነው ብለናል b - e ኦቨር n ነው ብለናል ሁለተኛ ደግሞ if the limit of the summation of f of z(k) changing k changing x as k starts from 1 up to n and n approaches to infinity ማለት ነው exists and is equals to I then I is said to be definite integral of f over the interval that is the closed interval a comma b and it is denoted by I is equals to the definite integral ማለት ነው እንግዲህ a up to b ከተባለ definite integral ነው ምክንያቱም ሊሚቶቹ ታውቀዋል ከs ከb ድረስ ነው የምንፈልገው ስለዚህ the definite integral of f of x dx starts from a up to b ማለት ወይም the integral a up to b f of x dx ብለን እንገልጸዋለን ይሄ ምን ይባላል definite integral እንለዋለን a and b are said to be lower and upper limit ይባላሉ a lower limit ሲሆን b ደግሞ upper limit እንለዋለን ማለት ነው ኦኬ so definition ይሄን ይመስላል ማለት ነው ኤግዛምፕል ስንሰራ ሞር ክሊር ይሆንልናል ማለት ነው example 1 find the area of the region enclosed by the graph f of x equal to x square and x axis between the line x equals to 0 and x equal to 1 look አሁን 0 and 1 ማለት እዚህ ላይ ዴፊኒሽኑ ላይ እንዳየናቸው የn እና b ቫልዩ ናቸው lower limit and upper limit ማለት ናቸው ይሄ ደግሞ ፋንክሽኑ f of x ወይም f of zk ስንለው የነበረው ማለት ነው which is x square ነው ማለት ነው ኦኬ ግራፉ ይሄን ይመስላል ይሄ ማለት እንግዲህ y is equal to x square እንደዛ አይነት ነው ግራፉ then ከ0 እስከ 1 ድረስ ላይኑ አሁን እንግዲህ ግራፉ የተሰራው ምንድነው የሚለን ይሄ ግራፍ y is f of x equal to x square እና x axis between 0 and 1 x axis ማለት ይሄ ነው በ0 እና በ1 መካከል እና በግራፉ የተሰራው ሪጅን ይሄ ነው የዚህን ሪጅን ምኑን ፈልጉ ነው የሚለው ኤሪያውን ፈልጉ ይለናል እንደዛ አይነት ኤሪያ ሆነ ኢሬጉላር ነው ሻፑ እንዴት አድርገን ነው ኤሪያ የምንፈልገው ስናየውን ትራያንጉላር ሻፕ ይመስላል ነገር ግን ይሄ ከርቭ ስለሆነ ትራያንጉላር አይደለም ስለዚህ እንደዛ አይነት ሼፖች ሲሰጡን እንዴት አድርገን ነው ኤሪያቸውን የምንፈልግ ኦኬ so using the definition calculate the area of the region as follow area ማለት the integral of f of x dx starting from a up to b ማለት which is this is the lower limit and this is the upper limit which implies that the integral of x squared dx starting from a up to b that is equals to the summation of the limit the summation of f of zk changing x as k starts from 1 up to n and n approaches to infinity ይለናል where changing x ማለት ነው 1 minus 0 ያ ማለት b minus a over n ስለሆነ which is 1 over n ሆነ and zk ማለት ደግሞ k minus 1 over n ነው okay which implies that f of zk ማለት ምን ማለት k minus 1 over n the whole square okay k minus 1 over n ማለት ምን ማለት ነው x square አልነበረም እዚህ ውስጥ ያለው f of x equal to x square ነበር በx ፋንታ ማንን ተካን k minus 1 over n ተካን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ the summation of f of zk change in x which is equals to the summation of k minus 1 over n the whole square times 1 over n 1 over n ማለት change in x አችን ነች k minus 1 over n ማለት ደግሞ ምን ማለት ነች zk ነች ኦኬ ስለዚህ ምን ይመጣልናል 1 over n cube okay the summation of k minus 1 the whole square as k starts from 1 up to n ብለን እናስቀምጣለን ማለት so ይሄ ማለት ነው 1 over n cube into 0 plus 1 plus 2 square plus 3 square plus እያለ n minus 1 the whole square ድረስ ይቀጥላል ማለት ነው ኦኬ ምክንያቱም 0 የሚሆነው ለምሳሌ እዚህ ጋር n ን 1 ብንተካው 1 minus 1 0 ስኩዌር ሲሆን 0 ይሆናል 1 2 ን ስንተካው ደግሞ 2 minus 1 1 ይሆናል 1 ስኩዌር ሲሆን 1 እያለ ይቀጥላል ማለት ነው በዛ ወይ ነው ይሄ የመጣው እዚህ ጋር ኦኬ እዚህ ጋር n ኪዩብ የመጣበት ምክንያት ደግሞ እዚህ ላይ አንድ n አለችን እዚህ ጋር ደግሞ n አችን ስኩዌር ስትሆን n ስኩዌር ትሆናለች n ስኩዌር ታይምስ n ኪዩብ ስለምትሆን ነው ማለት ነው
so ምን እናደርጋለን እዚህ ጋር which is equal to 1 over n cube into n minus 1 times n times 2 into n minus 1 plus 1 ብለን ጀነራል ፎርሙላ እናወጣለታለን over 6 ብለን ማለት okay so which is equals to 1 over 6n cube into 2n cube minus 3n square plus 1 ይመጣልናል then finally ስናቃልለው ምን ይመጣል 1 over 3 minus 1 over 2n plus 1 over 6n square ይመጣል ማለት okay so እዚህ ጋር which implies that area ማለት the definite integral of x square dx starting from a up to b ማለት ነው which is equals to the limit of የዚህ ሊሚት ማለት ነው ባጭሩ the limit of 1 over 3 minus 1 over 10 plus 1 over 6n square as n approaches to infinity አሁን n approaches to infinity እዚህ ላይ n infinity ብንተካ እዚህም infinity ብንተካ ሁለቱም 0 ይሆናሉ ሶ ማን ይቀርልናል 1 over 3 ይቀርልናል ማለት ነው መልሳችን 1 over 3 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ኤሪያችን ስንት ሆነ ማለት ነው 1 over 3 ይሆናል ማለት ነው ቴረም አለን እዚህ ጋር estimate of the definite integral if the function f is continuous on the closed interval a comma b then the limit of f of z I change in x as n approaches to infinity exists that is the definite integral f of the integral of f of x dx exist ያደርጋል ይለናል ያ ማለት ከs ከb ድረስ ለምሳሌ show that the integral of sin x dx starting from 0 up to pi over 2 exist ማድረጉን show አድርጉ ይለናል okay f of x ማለት sin x ነው which is continuous on the closed interval 0, pi over 2 continuous መሆኑን ቼክ እናደርጋለን መጀመሪያ በ0 እና በpi over 2 መካከል continuous ነው አይደለም የሚለውን ነገር thus by the above theorem the definite integral exists okay ስለዚህ exist ማድረጉን አሳየን ምክንያቱም በዚህ ኢንተርቫል ውስጥ continuous ነው አይደለም የሚለውን ነገር ካሳየን ኢንተግራሉም ኤግዚስት ያደርጋል ማለት ነው ሌላኛው ኤግዛምፕል ደግሞ show that the integral of 1 over x dx starting from 1 over minus 1 up to 2 doesn't exist መሆኑን show አድርጉ ይለናል okay so f of x which is equal to 1 over x is discontinuous at x equal to 0 x equal to 0 ላይ discontinuous ነው because 1 over 0 ማለት ስለማንችል discontinuous ነው ማለት ነው so continuous የሚሆንበት በየትና በየት ነው ከኔጌቲቭ 1 up to እስከ 0 0ን ሳይጨምር አሁንም ከ0 ይዞ እስከ 2 ድረስ ነገር ግን 0ን ሳይጨምር ማለት ነው okay f is not continuous on the interval that is the closed interval minus 1 up to 2 which implies that the integral of 1 over x dx starting from minus 1 up to 2 doesn't exist መሆኑን show አደረግን ማለት ነው but continuous የሚሆንበት ከኔጌቲቭ 1 እስከ 0 ከ0 እስከ ፖዚቲቭ 2 ድረስ ነው ማለት ነው እዚህ ላይ ኤክሰርሳይሶች አሉ እነሱን ኤክሰርሳይዝ ማድረግ ሞር ክሊር እንዲሆን ያደርጋል ማለት ነው ሌላኛው ደግሞ fundamental theorems of calculus ይለናል fundamental theorems of calculus the fundamental theorems of calculus is a statement which asserts that differentiation and integration are inverse operation of each other we know that differentiation and integration inverse የሆኑ ፕሮሰሶች ናቸው to understand this let f be a function continuous on the closed interval a comma b if you first integrate f and then differentiate the result you can retrieve back the original function f the next theorem allows you to evaluate the definite integral by using the antiderivatives of function to be integrated ይለናል ያ ማለት እንግዲህ የኢንተግሬሽን እና ዲፈረንሺዬሽን ኢንቨርስ የሆኑ ፕሮሰስ መሆናቸውን የሚያሳይ ነገር ነው ማለት ነው ቴርማችን ምን ይላል fundamental theorems of calculus ማለት ነው if f is a continuous on a closed interval a comma b and capital F is an antiderivative or indefinite integral of f ቢሆን indefinite integral ማለት ሊሚቱ ያልታወቀ ማለት ነው ከዚህ እስከዚህ ድረስ ካልተባለ indefinite integral እንለዋለን that is f prime at x equal to f of x መልሶ ይሰጠናል f of x ኢንደርቬስ እናደርገው ደግሞ ይሄን ይሰጠናል ማለት ነው so for all x an element of the closed interval a comma b then the integral of that is the definite integral
f of x dx starting from a up to b which is equals to f of p minus f of a ማለት ኦኬ ይሄ ማለት በሌላ ቋንቋ አሁን ቀደም ላይ ኤሪያ እያልን ነበር ስንሰራ ነበር አሁን ግን ምን ማለት እንደሆነ ያስረዳናል f of p እንግዲህ f of p minus f of a እንደሆነ ይነግረናል ማለት ነው ነገር ግን ስሞል f አይደለም ካፒታል f ነው ኦኬ ካፒታል f ነው ካፒታል f ምንድነው ተብለናል አንቲ ዴሪቫቲቭ ወይም ኢንተግሬትድ የተደረገው ማለት ነው ባጭሩ ኦኬ ስለዚህ መጀመሪያ ኢንተግሬት እናደርግና ከዛ ኢንተግሬት የተደረገው ፋንክሽን at b minus ኢንተግሬት የተደረገው ፋንክሽን at a አድርገን እንሰራለን ኤግዛምፕሎችን ስንሰራ ክሊር ይሆናል ይሄ ቴረም ማለት ነው ለምሳሌ evaluate x dx integral of x dx from 1 up to 4 ማለት ነው አሁን a አችን 1 ነች b ደግሞ 4 ነች ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው የምንሰራ ይሄ ማለት fb that is f of 4 minus f of 1 ማለት ነው but f ን መጀመሪያ መፈለግ አለብን አንቲ ዴሪቫቲቭ ወይም ኢንተግራሉን መፈለግ መቻል አለብን this value is calculated using a definition of the definite integral here you use the fundamental theorems of calculus the indefinite integral f of x ማለት capital f of x ማለት the integral of x dx ነው ይሄ ማለት ነው ኢንተግሬት ስናደርገው x square over 2 plus c ማለት ነው which implies that the integral of x dx starting from 1 up to 4 ማለት f of 4 minus f of 1 ማለት okay so which is 4 ን ስንተካው እዚች ቫልዩ ላይ ማለት ነው እዚች ላይ 4 ን ስንተካው ኢንተግሬት የተደረገው ፓርቲ ስለሆነ 4 ን ስናስገባው 4 square over 2 plus c minus 1 ን ስናስገባት 1 square over 2 plus 1 plus c ስናደርገው c በc ይጣፋል እዚህ ላይ ይሄ ማይነስ ሁለቱም ላይ ይገባና ማይነስ 1 over 2 minus c ስለሚያደርገው ኦኬ ስለዚህ 16 ሲቀነስ 1 over 2 ማለት ነው which is 15 over 2 ይመጣል ማለት ነው so fundamental theorems of calculus የሚል እንደዚህ አይነት አሰራር እንድንሰራ የሚያዝዝ ቴረም ነው ማለት ነው observe that evaluating the definite integral using the integral sum is lengthy and complicated as compared to use the fundamental theorem calculus okay አሁን integral sum ተጠቅመን integral sum ማለት ሬስ ነው the sum of f of z dk times change in x ምናምን እያልን ከላይ ስንሰራው የነበረው integral sum ይባላል integral sumን ከፋንዳሜንታል ቴረም ጋር ስናወዳድረው ምንም አይገናኝም integral sum more complicated ነው ውስብስብ ነው but fundamental theorem of calculus የሚለው ግን more easy የሆነና እጅግ amazing የሆነ way of calculation ነው ማለት ነው ማስተዋሻችን ላይ እዚህ ላይ ኖት ይለናል in evaluating f of p minus f of a the constant of integration cancel out therefore you write f of x a up to b to mean that f of p minus f of a ማለት ነው አሁን ካንሰል አውት የሚሆነው ለምንድን ነው ከተባለ እዚህ ላይ ይሁት c minus c ስለሚሆን ነው አሁን እዚህ ላይ ፕላስ c ያለ እዚህ ግን ማይነስ c ነው ያለን እቺ ማይነስ ውስጥ ገብታ ስለምታበዛው ማይነስ 1 over 2 minus c ስለሚሆን ማለት ነው ስለዚህ c በc ካንሰል አውት ስለሚሆን f of x static from a up to b ማለት f of b minus f of a እንደሆነ ልንረዳ ይገባል ማለት ነው ለምሳሌ እስቲ ሌላ እንጨምር evaluate the definite integral of x cube plus x plus 1 dx starting from 1 up to 3 ማለት ነው so ይሄ ማለት ምን ማለት ነው መጀመሪያ ምን እናደርጋለን ኢንዲፋይናይት ኢንተግራሉን እንፈልጋለን የዚህን ፋንክሽን ማለት ነው ኢንተግራሉ ምን ይሆናል x the power of 4 over 4 plus x square over 2 plus x ይሆናል ይሄን ኢንተግሬት እናደርገው starting from 1 up to 3 ማለት ነው ስለዚህ at 3 this function at 3 minus at 1 ነው የምናደርገው ያ ማለት መጀመሪያ 3 እንተካና ሲቀነስ 1 እንተከተን እንደማለት ነው ስለዚህ 3 ስንተካው 3 the power of 4 ያ ማለት በx ፈንታ ነው 3 እንተካ over 4 plus አሁንም እዚህ ላይ 3 ስንተካ 3 square over 2 plus 3 minus እንልና 1 ደግሞ ተከተን እዚህ ላይ 1 over 4 plus 1 over 2 plus 1 ማለት ነው እንደምታውቁት እዚህ ጋር ስለዚህ እቺ ማይነስ እያንዳንዱ ውስጥ እየገባች ታበዛውና ማይነስ ማይነስ ይሆናል minus 1 over 4 minus 1 over 2 minus 1 ይሆናል ማለት ነው so ካልኩሌት ስናደርገው የ81 over 4 ማለት ነው
9/2 plus 3 minus 1/2 1/4 minus 1/2 minus 1 ይሆናል። ዜን ምን ይሆንልናል? 80/4 plus 8/2 plus 2 which is finally 26 ይመጣልናል ማለት ነው። እንደዚህ አድርገን ኢንዲፋይናይት ኢንተግራልን መስራት እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው ኤግዛምፕል evaluate the integral sin x dx starting from pi over 6 up to pi over 3 ኦኬ ይህ ማለት ምን ማለት ነው? መጀመሪያ sin x dx ወይም ኢንዲፋይናይትሊ ምን እናደርጋለን? ኢንተግሬት እናደርጋለን። minus cos x ይመጣል። ስለዚህ minus cos x starting from pi over 6 up to pi over 3 so minus of cos pi over 3 minus cos of pi over 6 ነው የምናደርገው። so cos pi over 3 ምን ማለት ነው? ያ ማለት 180 over 3 60 ዲግሪ አካባቢ cos 60 ስንት እንደሆነ እናውቃለን። አሁን 180 over 6 ማለት 30 ዲግሪ cos 30 እናውቃለን። ስለዚህ ይሄኛው 1 over 2 ይመጣልናል የዚህ ቫልዩ ማለት ነው። 1 over 2 cos pi over 6 ደግሞ root 3 over 2 ነው። so minus of 1 over 2 minus root 3 over 2 ማለት root 3 minus 1 over 2 ይሆናል ማለት ነው። ሌላኛ ደግሞ find the area of the region bounded by the arc of a same function between x equal to 0 and x equal to pi አሁን የተሰጠ ማን ነው? አርኩን ነው። በአርኩ ሰስፔንድ የተደረገው ወይም የታቀፈውን ኤሪያ ፈልጉ ይለናል። ፋንክሽኑ ምንድነው የተሰጠን? ሳይን ፋንክሽን ነው። ኢንተርቫሉስ ከ0 እስከ ፓይ ድረስ ያ ማለት ከ0 እስከ 180 ዲግሪ ድረስ ማለት ነው ባጭሩ። so the area A of this region is identified to be the value of the definite integral the integral of sin x dx starting from 0 up to pi ማለት ነው። so area ማለት ነው the integral of sin x dx starting from 0 up to pi which is equal to sin x integrate ሲደረግ ኔጌቲቭ cos x ነው starting from 0 up to pi አሁን ከዚህ ጋር የሚለያየው ምንድነው? ይሄ ከፓይ ኦቨር 6 እስከ ፓይ ኦቨር 3 ነው። ይሄ ደግሞ ከ0 እስከ ፓይ መሆኑ ነው እና ኤሪያን ፈልጉ ብሎ በግልጽ ማስቀመጡ ነው። ይሄም ኤሪያ ነው ባጭሩ። ስለዚህ ግራፉ የሳይን ግራፍ ይሄን ነው የሚመስለው። ኦኬ ስለዚህ የተጠየቅነው ከ0 እስከ ፓይ ድረስ ይችን ኤሪያ ነው ፈልጉ የተባለ። so negative of cos pi minus cos 0 which is equal to the negative of cos pi ማለት negative 1 ኦኬ cos 0 ደግሞ 1 ነው minus 1 ሆነ ማለት ነው። ስለዚህ minus of minus 1 minus 1 ስንት ይመጣል? 2 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ የዚች ኤሪያ 2 ዩኒት ስኩዌር ነው ማለት ነው። ሌላ ደግሞ evaluate the integral of e the power of x dx from minus 1 up to 0 ድረስ ያለውን evaluate አድርጉ ይለናል። ኦኬ so ይሄ ማለት ነው e the power of x ን ኢንተግሬት ስናደርገው ራሱ e the power of x ነው ከማይነስ 1 up to 0 ስለዚህ መጀመሪያ x ላይ 0ን እንተካ ኦኬ ማይነስ e the power of minus 1 which is equal to e the power of 0 ማለት 1 ሲቀነስ e the power of minus 1 ማለት 1 over e ነው which is equal to e minus 1 over e ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዛ አድርገን መስራት እንችላለን ማለት ነው። አሁንም ሌላ ኤግዛምፕል እንጨምር። ln x dx ቢሰጠንስ ከ1 እስከ e ድረስ የe ቫልዩ e እንግዲህ ኮንስታንት ነው 2.2814 ምናምን እያለ የሚቀጥል ቁጥር ነው የe ቫልዩ ማለት ነው። so the integral of ln x dx starting from 1 up to e ስለዚህ ln x እንዴት ኢንተግሬት እንደሚደረግ በሌላ ክፍል አይተነዋል። x ln x minus x from 1 up to e ስለዚህ ኢን እዚህ ላይ x ቦታ ላይ ስንተካ e ln e minus e minus አሁንም x ላይ ደግሞ 1 እንተካለን 1 times ln 1 minus 1 ኦኬ which is equals to e ln e 1 ነው e times 1 e ብቻ ይቀራል minus e minus e ደግሞ ሊጣፋ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ያለው ነገር minus of 1 times ln 1 ደግሞ 0 ነው minus 1 finally የ0 ይሆናል minus of 0 minus 1 ይሆንልናል ማለት ነው። ኦኬ ሌላው ደግሞ property of definite integral ፕሮፐርቲዎችን እስኪ ኦልሞስት ወደ 5 የሚደርሱ ፕሮፐርቲዎች አሉን። property of definite integral ማለት ነው if f and g are countless on a comma b and if k is an element of r
and c is an element of the closed interval a, b then ይልና ወደ 5 የሚደርሱ ፕሮፐርቲዎች አሉን ማለት ነው። የመጀመሪያው the definite integral f of x dx starting from a up to a ከሆነ 0 ነው። ምክንያቱም ካፒታል f of a minus ካፒታል f of a አንድ አይነት ቫልዩ ስለሆነ 0 ስለሚመጣ ማለት ነው። እዚህ ላይ ካፒታል f of ማለት ኢንተግሬት ተደረገ በኋላ ያለው ፋንክሽን ማለት ነው። አስታውሱ ላይ ስንሰራ የነበረው። ሁለተኛ the integral of f of x dx from b up to e ማለት the negative of the integral of f of x dx a up to b አሁን ፖዚሽን ያቀያየር ነው። b up to e ተሆነ the negative of a up to b እናደርገዋለን። ፖዚሽን አቀያይረናል። አሁን እዚህ ላይ ፖዚሽን ስናቀያይር the negative of አድርገን እንሰራለን ማለት ነው። ሶስተኛ ደግሞ the integral of f of x plus or minus g of x dx a up to b ማለት ለየብቻው መስራት እንችላለን። that is the integral of f of x a up to b plus or minus the integral of g of x dx a up to b አድርገን መስራት እንችላለን ማለት ነው ለየብቻው። አራተኛ ባህሪ the integral of f of x dx a up to b ማለት the integral of f of x dx a up to c plus the integral of f of x dx c up to b c ምንድነች? c ማለት እንግዲህ an element of the closed interval a up to b ነው። በa እና በb መካከል ያለች ኮንስታንት ነች c ማለት። ስለዚህ በሁለታቸው መካከል ከሆነች a up to c plus c up to b ብለን መስራት እንችላለን። እሱን በኤግዛምፕል ስንሰራው ሞር ግልጽ ይሆናል ማለት ነው። የመጨረሻው ባህሪ ደግሞ ኮንስታንት ምንጨምርበት f of x k f of x dx ኢንተግራሉ ማለት ነው a up to b ቢሆን ኬን እናስወጣታለን። ኬ ያስወጥተን the integral of a up to b f of x dx አድርገን ማስቀመጥ እንችላለን ይለናል። ወደ 5 የሚደርሱ ፕሮፐርቲዎችን ይዘን ሌሎች ኤግዛምፕሎችን ስንሰራ ሞር ግልጽ ይሆንልናል ማለት ነው ዲፋይናይት ኢንተግራል ምን እንደሆነ። ኦኬ እዚህ ላይ evaluate the following integrals using the upper property ይለናል። 5 ፕሮፐርቲዎችን አይተናል። እዚህ ላይ እንግዲህ ወደ 5 የሚደርሱ ምን አሉን ኤግዛምፕሎች አሉ። እነዚህን ኤግዛምፕሎች ስንሰራ ይህ ፕሮፐርቲ ክሊር ይሆናል ማለት ነው። የመጀመሪያ a the definite integral x cube plus 1 dx 3 up to 3 ይለናል። a up to a ማለት ነው። a up to a ተሆነ 0 ነው ይለናል። በዚህ ባህሪ መሰረት ይሄኛው 0 አደረግን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ by property 1 የፋንክሽን ወይም ይሄ ኢንተግራል 0 ይመጣል ማለት ነው። የቢስ b ደግሞ the integral of sin x dx from pi over 4 up to pi ይሄ ደግሞ ምን እንጠቀማለን ይላል ፕሮፐርቲ 2 ማለት the negative of አድርገን ማለት ነው። ኦኬ ሶ እንዴት አደረገው the integral of pi over 4 up to pi sin x dx which is equal to the negative of pi up to pi over 4 sin x dx so sin x integrate ሲደረግ cos x ይሆናል from pi up to pi over 4 which is equal to cos pi over 4 minus cos pi which is cos pi over 4 ማለት root 2 over 2 ነው 45 ዲግሪ ስለሆነ minus cos pi ደግሞ minus 1 ይሆናል which is root 2 over 2 plus 1 ይመጣልናል ማለት ነው። ሲ ላይ ደግሞ የታለ ሲ ማለት the integral of x minus 1 over x squared the whole square dx starting from 1 up to 2 ማለት ነው። ምንን ባህሪ እንጠቀማለን ይላል የሶስተኛው እና የአምስተኛው። ሶስተኛው ባህሪያችን ምንድነው የሚለው ሁለት የተለያዩ ፋንክሽኖች ቢሰጡን አይነት ማለት ነው። አምስተኛው ደግሞ ኮንስታንት ቢኖር ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እንየው እስኪ the integral of x minus 1 over x squared the whole square 1 up to 2 ማለት ነው dx ማለት ይሄንን ውስጥ አስገብተን እናበዛዋለን። ያ ማለት x minus 1 over x ሲባዛ x minus 1 over x square ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል the integral of x square minus 2 over x plus 1 over x square ማለት ነው ይሄ ነገር። ሶ አሁን እዚህ ላይ x square ለአንድ ፋንክሽን ይሄ ሌላ ፋንክሽን ይሄ ሶስተኛ ፋንክሽን ለየብቻው እያስገባን መስራት እንችላለን። ስለዚህ የመጀመሪያው the integral of x square dx from 1 up to 2 minus ሁለተኛው the integral of አሁን አምስተኛ ባህሪ ማለት ይቺ 2 ኮንስታንት ኬ ስለሆነች አወጣናት the integral of 1 over x dx 1 up to 2 plus the integral of 1 over x power of 4 1 up to 2 which is equals to ብለን ኢንተግሬት እናደርገዋለን። መጀመሪያ x cube over 3 ማለት ነው 1 up to 2 minus
ይሄኛው ደግሞ ምን ይሆናል 2 ln absolute value of x ማለት ነው 1 up to 2 ማይነስ ሶስተኛው ደግሞ 1 over 3 x cube 1 up to 2 አድርገን እንሰራና 1 እናቱን ሰብስቲዩት እናደርጋለን ፋይናሊ ስንት ይመጣልናል 7 over 3 minus 2 ln 2 plus 7 over 24 which is equals to 21 over 8 minus 2 ln 2 ይመጣልናል ማለት ነው ስለዚህ እንደዛ አድርገን መስራት እንችላለን ዲን ደግሞ by property 4 ነው የምንሰራ ይለናል ያ ማለት x over x cube plus 1 dx plus የተሰጠን ዲ ምንድነው የሚለው ሁለት ፋንክሽኖች ተሰጥተዋል እዚህ ላይ ፕሮፐርቲ 4 ምን ይላል c የተባለ ኮንስታንት በማስገባት ማለት ኦኬ ፋንክሽኑ መጀመሪያ x over x square plus 1 እና x over x square plus 1 አንድ አይነት ነው ፋንክሽኑ ሊሚቱ ግን ይለያያል ያ ማለት ከአንድ እስከ ከሩቱ እስከ 5 ይለናል ኦኬ ሶ ምን አደረገ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው ቱን እናስወግድና ከአንድ እስከ 5 ማድረግ እንችላለን ምክንያቱም ፋንክሽናችን አንድ ነው ፋንክሽን x over x square plus 1 እዚህም x over x square plus 1 ሶ ከአንድ እስከ ከሩቱ እስከ 5 ማለት ከአንድ እስከ 5 ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ስለዚህ ኢንተግሬት እናደርገው ይሄ ምንድነው የሚሰጠን ln 1 over 2 ln absolute value of x square plus 1 up to 5 ይሰጠናል 1 እና 5 እንተክተን ፋይናል መልሳችንን እናስቀምጣለን which is 1 over 2 ln 26 minus ln 2 which is 1 over 2 ln 13 ይሆንልናል ማለት ነው የመጨረሻው e ደግሞ e the power of pi plus 3x dx from -1 up to 1 አሁንም e the power of pi times e the power of 3x ማለት ነው ይሄ ማለት e the power of pi ደግሞ ኮንስታንት ስለሆነ ማውጣት እንችላለን ኦኬ ስለዚህ ካወጣነው በኋላ e the power of 3x ደግሞ ኢንተግሬት ሲደረግ e the power of 3x over 3 ይሆናል -1 እና 1ን ተከተን መልሳችንን እናስቀምጣለን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ምን ይሆንልናል ይሄ ማለት e the power of pi times e the power of 3 pi dx ማለት ነው ዜን እቺ ኮንስታንታችንን እናስወጣለን ይልና መጨረሻ ላይ ቫልዩዎችን -1 እና 1ን ሲተካ ምን ይመጣል e the power of pi minus 3 over 3 into e the power of 6 minus 1 ኦኬ አሁን የጋራ እናዋጣለን e the power of pi የጋራ አለን into e the power of 3 over 3 minus e the power of 3 over 3 ኦኬ so which means e the power of pi minus 3 over 3 into e the power of 6 minus 1 ይመጣል ወይም ይሄና ይሄ አንድ አይነት ናቸው ተመሳሳይ ቫልዩ ይመጣልናል በእንደዚህ አይነት ወይ መስራት እንችላለን ማለት ነው ሌላኛው ቶፒካችን ደግሞ change of variables ይለናል in evaluating the indefinite integral the integral of f of x dx which is equal to the capital F of x ቢሆን the method you have been using are substitute by partial fraction and integral by part የሚሉ ቴክኒኮችን ስናይ ነበር በፓርት 1 part 2 ላይ in the substitution method the composition function fog is the antiderivative of fog times g prime ማለት ነው ኦኬ ይሄ ፋንክሽን ማለት የዛ አንቲደሪቫቲቭ ነው ወይም ኢንተግሬትድ ቫልዩ ነው which implies that the integration of f of g of x times g prime at x dx a up to b ማለት capital F g of b minus capital F g of a ማለት ነው እዚህ ደግሞ ኮምፖዚሽን ስንጠቀም ማለት ነው ባጭ ኦኬ ያ ማለት ከአንድና ከዛ በላይ የሆነ ፋንክሽን ቢሰጠን ኮምፖዝ ሆኖ ማለት ነው so to evaluate the definite integral by a method of substitution you transfer the integrand as well as the limit of integration for this process you have the following theorem አሁን ይሄን ተረም እንመልከት እስኪ if the function f is continuous on the closed interval a mean c, d ላይ ምን ቢሆን continuous ቢሆን ይሄ function the substitution function u is equal to g of x is differentiable on the closed interval a, b with g of a is equal to c and g of b is equal to d then the integral of f of g of x dot g prime at x dx a up to b ማለት the integral of f of u du g of a up to g of b ማለት ነው አሁን substitution ከዚህ ቀደም ስላየን ያን ያክል አይከብደንም
ኤግዛምፕል ስንሰራ ደግሞ ሞር ይገባናል ወይም ግልጽ ይሆንልናል ማለት ነው። ለምሳሌ evaluate the integral x is the power of x squared dx 1 up to 2 ስለዚህ አሁን ሰብስቲቱት ልናደርግ ነው። using integration by substitution u ማለት x square ናት እቺን x square እንበላት du by dx ሲሆን 2x ይሆናል which implies that 1 over 2 du ማለት x dx ነው። ስለዚህ በx dx ፈንታ 1 over 2 du እንተካለን እዚህ ላይ ማለት ነው። so as x varies from 1 up to 2 u is equal to g of x varies from g of 1 is equals to 1 to g of 2 is equal to 2 square which is 4 ከአንድ እስከ 4 ድረስ ምን ይላል ማለት ነው ቼንጅ ያደርጋል ማለት ነው እዚህ ላይ ኦኬ ትንሽ ወሰብሰብ ያለ ሊመስል ይችላል ግን እጅግ በጣም ቀላል ሰብስቲቱሽን ነው እየተጠቀምን ያለ ነው x ከአንድ እስከ 2 ቫሪ ስታደርግ የተካነው u that is g of x ያልነው ማለት ነው ከg of 1 እስከ g of 2 ይቀየራል g of 1 1 ነው g of 2 ደግሞ 4 ነው ስለዚህ the integral of x is the power of x squared dx 1 up to 2 ማለት 1 over 2 the integral of a the power of u du 1 up to 4 ማለት ነው 1 ማነች g of 1 ነች እዚህ ላይ ዴፊኒሽናችን ላይ ወይም ቴረማችን ላይ g of a up to g of b ብለን የለም g of a ማለት 1 ነች g of b ማለት 4 ነች ስለዚህ e the power of u ደርቤት እናድርገው ኢንተግሬት እናድርገው ስናደርገው ምን ይመጣልናል e the power of u ይመጣል ራሱ 1 over 2 ከየት ነው የመጣች 1 over 2 du ስላልነው ነው እቺ ኮንስታንት ስለሆነ ስለወጣናት ነው እዚህ ጋር ስለዚህ 1 up to 4 ዜን እንተካለን 1 over 2 e the power of 4 minus e ይሆናል ማለት ነው እንደዚህ አድርገን መሰረት እንችላለን አሁንም ሌላ ኤግዛምፕል እንጨምር evaluate the integral x root 2x square plus 5 dx minus 3 up to 1 ስለዚህ u ማለት g of x ነው which is equal to this value ውስጥ ያለውን ቫልዩዎችን እንወሰድ 2x square plus 5 then g of minus 3 ማለት g of minus 3 ያ ማለት g of a ያልነው ማለት ነው which is 2 into minus 3 square plus 5 which is 23 መጣ g of 1 ደግሞ አፐሩ ማለት ነው 2 into 1 square plus 5 which is 7 መጣ ኦኬ ስለዚህ ከ23 ወደ 7 ኦኬ du by dx ምን ይሆንልናል አሁን uአችንን ምን እናድርግ ወይም g of x አችንን ደርቤት እናድርገው እስቲ 2x square plus 5 ማለት 4x ነው which implies that 1 over 4 du ማለት x dx ነው ስለዚህ x dx አለን በx dx ፈንታ 1 over 4 du እንተካለን በሩት 2x square plus 5 ፈንታ ሩት u እንተካለን ስለዚህ ምን ይሆንልናል 1 over 4 ማለት እዚህ ላይ ያለችው ነች the integral of 23 up to 7 root u du ስለዚህ root u ደግሞ ኢንተግሬት እናድርገው ስናደርገው ምን ይመጣልናል u the power of 3 over 2 up to over 3 over 2 starting from 23 up to 7 then ይችን ነገር ወደዚህ እናውጣትና ምን ይመጣልናል 1 over 6 then u ላይ 23 እና 7 ስንተካ ያ ማለት 7 times root 7 minus 23 times root 23 ይመጣል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ወይ መስራት እንችላለን ሌላና የመጨረሻ ኤግዛምፕል ስንሰራ the integral of cos x cube sin x dx 0 up to pi over 3 ቢሆን the derivative of cos x is negative sin x which is a factor of the integrand ስለዚህ u is equal to g of x cos x ብለን እንነሳ uአችን minus du ማለት sin x dx ነው ስለዚህ ወይም du ማለት minus sin x dx ነው over minus አድርገን minus du is equal to sin x dx እንዲሆንልን እናደርጋለን ከዛ በsin x dx ፈንታ ማንን እንተካለን ኔጌቲቭ du እንተካለን በcos x cube ፈንታ ደግሞ u cube ብለን እንተካለን ስለዚህ የተሰጠን integral function which is equal to the integration of the negative integration ለምንድነው ኔጌቲቭ ያልነው ኔጌቲቭ du ስላስቀመጥን እዚህ ላይ u cube du u cube ለምን አልነው cos x cube ነው በcos x ፈንታ u ስለተካን ማለት ነው from g of 0 up to g of pi over 3 ለምን እዚህ ላይ የተሰጠን ኢንተርቫል ከ0 እስከ pi over 3 ስለሆነ ኦኬ ስለዚህ
g of pi over 3 እንፈልጋለን g of 0 እንፈልጋለን ያ ማለት cos 0 እና cos pi over 3 እንፈልጋለን ማለት ነው ማን የመጣ 1 እና 1 over 2 ነው ማለት ነው ስለዚህ u cube ደግሞ ኢንተግሬት ስናደርገው u the power of 4 over 4 ይሆናል from 1 up to 1 over 2 then 1 over 2 እና 1 እንተካና ፋይናሊ ምን ይመጣልና the negative 1 over 64 minus 1 over 4 which is equal to 15 over 64 ይመጣል ማለት ነው እንደዚህ ያደረግን የተለያዩ ኤግዛምፕሎችን ኤክሰርሳይዝ በማድረግ እንዲሁም እዚህ ኤክሰርሳይሶች አሉ እነዚህን ኤክሰርሳይሶች በደንብ በመስራት የቶፒክ ሞር ግልጽ ይሆንልናል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ሌላኛ ቶፒክ ደግሞ እዚህ ላይ application of integral calculus የሚል ነገር አለ ይሄንን በሌላ ክፍል የምናይ ይሆናል እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ በጣም አመሰግናለሁ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳረሱ በሌላ ክፍል ማለትም ይሄን ክፍል በመናይበት ቪዲዮስ ከመንገናኝ ድረስ ቸር ሁላ ተመኘው መልካም ጊዜ ባይ ባይ